Isang indikasyon ti panaglangan ti ubing ti pagadalan, ti kinaawan balunda amakan. May sa dayto ti nagbalin na parikot ti Dalimag Elementary School ti masansan a panaglangan dagiti estudyante da. Iti inisyatibo ti Fraternal Organization Amazon, iti sidong ti jurisdiction ti Independent Grand Lodge of the Philippine Islands, wenno IGLPI, babaen ti Banged Lodge 14, nasulbar ti parikot ti pagadalan. Iti panagkinnamayet ti MCKS Food for the Hungry Foundation, ken Banged Lodge 14, September 14, idi nairugi ti full meal feeding program kadagiti siya mapulog atupat a learners manipod kindergarten aging ga grade 6 iti pagadalan. Karaman ti pagadalan kadagiti 12 a benepisyaryo iti pagilyan ken kay suna itintero a rehiyon Cordillera. Una, yung geographical na kalagayan niya. No? Wala siya sa sentro, wala siya sa gitnang bayan. Nakita rin yung malaking pangangailangan ng mga bata, no? Na naririto, na hindi kagaya ng ibang mga paaralan na nasa madaling mapuntahan ng mga lugar. No? Hindi lang mga mason ito, no? Inisyatibo rin ito ng mga guro at nakita naman, no? Yung mga magulang, mga nanay. Agpaot ti inaldaw a feeding program dagiti learners aging gaglep past ti school year wenno pa kay batugan ti 116 days. Kasi dati ang napunad, lalo na dun sa mga hindi naseserbisyo ang mga paaralan, maraming mga bata na hindi dahil hindi sila interesadong matuto, kundi nahirapan silang pumasok kung gutom. O nahirapan silang matuto kung kumakalamang sikmura. Ang resulta, nagda-drop out na lamang sila. Yung learning loss na yon, kahit na maliit na pamamaraan, hindi namin masusolusyonan yung suliranin ng kagutuman sa buong bayan o sa buong daigdig. Pero kung lulubog kami, kahit sa mga maliliit na pamayanan gaya ng Dalimag, ay magiging hakbangin din ito, no, sa maliliit na tulong na maaari namin maisagawa. Pagyamanan met ti Dalimag Elementary School at ipagadalan dati na pili ket ita apitendan tinapintas nga epekto ti programa. Nagdakkel ka tulong na natin, ma'am. Kasi nagitay nagannaken handan nga panagbiribirok iti ipabalon da tanakdan nga mamayagbasan kasi adda ito nga nga inted da nga makan nga para pangal daw kompleto ti sidada pang inapoy ken sidan da jayan ken dito nga ited da nga masida haan nga frozen fresh vegetables kakarnina da gelatan ken timpak na da ito ma'am ket pa dagiti wasted nga ubing mi nga dati nagbalindan nga normal kasi kinanayon daw may babasan awan pa yan so di ko nakita nga awan iti dropouts min kasi kang kanayon daw may tamag-anasan dan may isa kami nga rason nga handaw may babasay di ma'am kat awan balon da awan ti kanunda tatan ket kompleto na damot kanya dang may servant para pangal daw ta. Ito obserbasyon ti Fraternal Organization babaen dito a programa da bimaba ti dropout rate. Alaksidan ti feeding program, karaman pa'y kadagiti charity program ti Banged Lodge 14, ti programa iti beneg ti kultura ken edukasyon, disaster response, ken da dumapay. Banged Lodge 14! Jessica Boreta, Balitang, Solid North.